Magi na marejji ko pakkasiwiang? Iya ko deceng tu mai pagau, mega bali. Iya mua ko ja, mega pabali. Jangankan makkeda setangnge, maderri mubba setang mallinoe pacciakku pakkasiwiang. Tuli nite bali bolana lo pengajian. Sembarang to napodangi. Yassa matakku mita ko tuli lo pengajian. Setang mallinoi. Motoi mattahajju benena, makkeda lakkena aja tuli muala moto-moto tengnga benni, de mucakkaruddu. Temmo tinrona. Setattui. Lagi yakko sempajang melo curita, de napaja itu setangnge maccoe. Yakko sempajang melo pagau, nappaki melo majjenne, kan itu pagaru-garu. Inatu namaderri engka tau isuroni massempajang naseng jolo. De topa. Magi engka setangnge? Engka toro nangnge purani majjenne, ai monro siccado, magi engka si setangnge? Keda, jolo ji, anontono jolo cinampe, purano majjenne, tudassi. Purani nangnge ro majjenne sedde, loka tetto massempajang. Purani lagi takabbere, depa nadde setangnge. Aga napodakkeri, balai. Detto ga mitako. Kada to massempajang makalessi. Iya, bahkan setan itu memasuki tubuh kita melalui pembuluh darah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan alena Bapak Lurah sempat hadir. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemmuki sina wareng umuru malampe, addisingeng, awatangeng, atau pada engka sibaliwi pattampana panitiae untuk mengikuti salah satu acara, yakni peringatan Maulid, mammagi-magi nato mancaji to makkacoe okko Nabitta, nailolongengngi asalamakengnge lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iye, insyaallah. Sininna tomatoa malebbikke engke hadire. Denre ubacaki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu uswatun hasanah. Yasengnge uswatun, akkacioreng, hasanah, makanja. Iyaresengnge maccoe tidak mesti sama. Ya, yasengnge maccoe dena mesti pada-pada. Apa ku makkedaki lo yaccoe ri Nabitta musti pada-pada, de tullei. Kegana wakkeda de tullei, sempajang penninna bawang Nabitta matekko patajjang, matekko iyaro patajjang. Niga napura koe massempajang penni patajjang? Iya lagi de panengka. Nayakia isengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokkaki nekia lalenna muayola. Maccoeni tu asenna. Iyako Nabitta massempajang penni patajjang, idi moto'ni talingani yalani wejenne'e to massempajang penni 4 menne. 4 menne. Itu sudah uswatun hasanah. Maccoeni tu asenna. Apa namoji tu tarreppa menne taddua, dua rakaat, 4 menne, yang penting yulle pannennungengngi, insya Allah mancajini laleng asalamakeng iyatu. Salah satu cara mendapatkan husnul khatimah, mati dalam kebaikan, taro laloi engka amala namomani cedde, yang penting yulle pannennungeng. Sempajang duhata, denre alena Bapak Lurah, ya, kan sudah menjadi, apa namanya, perintah oleh pemerintah kita. Tosi kokko Sidrap, Bupati Tarowi taro, setiap malam Jumat, yasinan itu wajib bagi masjid. Semua masjid yasinan bersama. Ya, apa makanya tu sebenarnya tu mabbaca Yasin aja na wenni Jumat bawang sebenarnya. Ko engka tau mulle wenni-wenni makanja. Guru kita Ustadz Abdul Somad, beliau itu tidak tidur sebelum Yasin. Jadi setiap malam. Ya, mega itu deceng napapole, Pak sekalian. Saya baca dalam buku 40 Masalah Agama, sahabat Nabi mengatakan, namanya Abu Bakar, "Tiadalah orang yang membaca Yasin melainkan Allah mudahkan segala urusannya." Jadi kongka jama-jamatta cia makketta, insya Allah akkuregai iyaro baca Yasin nappaki matinro. Aja kamma miro batta baca ya, aga sennaro Yasin, tinroni. Malettu cappa'na. Yalai sara, jangan hanya malam Jumat, insya Allah. Ya. Nah, terus sempajang sunna duha tu siko kampong tewe. Namo tadduanrakammi ko yulle pannennungengngi. Makanya Nabi mengatakan itu adawamuha wa in qalla. Yulle pannennungeng namo mani cedde. Magi nakkeda Nabitta yulle pannennungeng namo cedde, apa balala to mulle pannennungeng anu megae. Takkaroa rakana tapi cica siuleng. Jaji namo tadduanrakammi ko yulle mo pannennungengngi. Nah, seterusnya Bapak hadir. Memang ibadah itu berat. Magi na marejji yako pakkasiwiang. Iyako deceng tu mei pagau, mega bali. Iya muako ja, mega pabali. Jangankan makkeda setangnge, maderri mubba setang mallinoe pacciakku pakkasiwiang. Tuli nite bali bolana lo pengajian. Sembarang to napodangi. Yassa matakku mita ko tuli lo pengajian. Setang mallinoi. Motoi mattahajju benena makkeda lakkena aja tuli muala moto-moto tengnga benni, de mucakkaruddu. Temmo tinrona. Setattui. Memang berat ibadah itu mulakukan, memang berat Bapak sekalian. Samaga iya ko deceng melo tapagau pasti mega balinna, iya muako ja mega pabali. Termasuk aga pabali? Setang mallino sibawa setang temmallino iya maneng tu pangaruiki. Apalagi yakko sempajang melo curita, de napaja itu setangnge maccoe. Iyako sempajang melo pagau nappaki melo majjenne, kan itu pagaru-garu. Inatu namaderring ka tau, isuroni massempajang naseng jolo. De topa. Maga engka setangnge? Engka toro nangnge purani majjenne, ai monro siccado, magi engka si setangnge? Kada, jolo ji, anontono jolo cinampe, purano majjenne, tudassi. Purani nangnge ro majjenne sedde, loka tetto massempajang. Purani lagi takabbere, depa nadde setangnge. Aga napodakkeri, balai. Detto ga mitako. Kada to massempajang makalessi. Ye, bahkan setan itu memasuki tubuh kita melalui pembuluh darah. Bahkan maddenge-denge ri atie. Pura ero onnangnge tette ipogau sempajangnge, purani ipogau sempajangnge, depa nadde setangnge. Pekko si carana? Pekko carana namasolang ibadata? Pekko yaseng namasolang ibadae? Biasa tu to maccurita-curita ko elei to. Tappa narampe keda pau-paui ero tahajud, makkeda moto ko mattahajud ni, paui, paui. Keda, mengkalinga ko pareppa e wenni. Nasabui, takkita to ka itu wettu nasaya, ina tu mattahajud ka itu napareppa. Tania ero tahajud intina, ero aga, pareppa e melo, ero tahajud e melo pau. Pada akhirnya apa? Muncullah ria sini tu moto malebbi ke. Ini penting untuk diketahui. Kembali kepada persoalan. Ternyata Bapak Ibu yang hadir, nasambungnge yanna Puang Allah Ta'ala makkeda, iya tomi tu wedding makkacio okko Nabitta, liman kana yarjullah. Iya tomi wedding to maccio Nabitta, to engka lellungngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya nengka to makkasiwiang natania pammasena Puang natuntu, de mulle pannennungengngi. Tabe, saya minta maaf. Iyana tu iyampengngi napagguruki gurutta. Iyako sebelum takabbere aga baca, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi'mi wakkattai Puang, degaga lengnge tania lengnge Puang. Idi wakkattai, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Riotami utuntu Puang, tania riona lengnge. Jadi namo tu ibaca iyaro ko de naisseng bettuangenna. Gitu? Pada mai tu iyako engka tau mate. Hei, mate iyanu, innalillah. Ko de nissengngi bettuangenna lalo bammi ro gagae, de ga sedding makkeda, aga ero innalillah? Ningkalingami nabaca te makkeda, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Selesai ni. Nasaba de nissengngi bettuangenna. Itu. Coba gere ko tapahangngi bettuangenna ero. Hei, mate iyanu, innalillah. Bettuanna idi appunna tokki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un. Lisu matokki matu ko Puang Allah Ta'ala. Lisu ro kasi lisu ni. Iya. Semua kita ini akan nanti kembali menghadap Allah. Degaga sesa Puang Allah Ta'ala ko pae, degaga cappu maneng matu iye. Angka mi kue. Monri pi kue. Ya, Puangnge mani bawang idi ga lo yolo, nappa iya atau iya marimonri idi lo yolo. Intinya apa? Kullu nafsin zaikatul maut. Tungke-tungke mannyawae, dikalinga ro? Tungke-tungke mannyawae musti nola yasengnge amateang. Tingkalinga mua? Tungke-tungke mannyawae. De nakkeda Puang Allah Ta'ala tungke-tungke matoae, de. De to nakkeda Puang tungke-tungke malasae, de. Makkedami tungke-tungke mannyawae. Makanya aja taherang silalona jaji namate, magai mannyawai. Ih, katoro kasi nappai TK. Weh, matei. Silalona mario-rio emma'na mitai. Jamba-jamba mi ana'na namate. Engka toro SD namate, engka to SMP namate, engka toro nangnge mahasiswa namate, engka toro tengnga tau kasi yaring umur ri Puang, tengnga tau mate. Engka toro mangingngiki mitai cia mate. Kali uppanna mate iye. Ulle kapang rongka sipa'na makalellei. Okko pakkampongnge ni tete kella uppanna mate iro. Tapi ingat Bapak Ibu yang hadir, namo de tillau ya amateangnge tette tolo Bapak sekalian. Degaga yaseng masse, degaga. Apalagi malakul maut, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Podangngi Muhammad, pada engka ko makkacubbuangngi amateangnge mulo marrumah sakit, makkacubbuangngi amateangnge mulo massanro, naduppaiki amateangnge. Tisemua isengnge duppai, lengngi tu ilellung, lengngi duppai. Iya ko nalellungngi amateangnge, wedding mokki silellung. Tapi naduppaiki diga yola, loko-loko lokega. Makanya degaga yaseng marejji ko ri sesena malakul maut. Pejabat, dottoro, sanro. Mate maneng? Ustaz, lurah. Masih lagi Pak Lurah. Artinya bahasa saya Bapak sekalian di sini, inilah pentingnya Bapak yang hadir, narekko to makkasiwiang pakanjaki niatta. Aja gaga lengnge takkattai, iya ko meloki pannennungeng ibadata, aja gaga takkattai salainna Puang Allah Ta'ala. Silakan coba. Iya. Iyana Puang Allah Ta'ala mo takkattai takkasiwiang, insya Allah mannennung ibadata. Iya kongka matu iya madduhae nasaba parenta pole Pak Bupati. Ai, cinampe. Iya napaja toni parentana Pak Bupati atau lepas dari jabatannya. De to naga madduha. Tapi coba gare karena Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau tadi Pak Lurah mengatakan ini penting untuk diingatkan, walaupun sholat sunat, wajib juga sangat penting, justru ko wajib ini peringerangeng, madosa tau ko de napagaui. Ya. Nah, jadi ya peringerangi wajib e, ya peringerangi itu sunat e. Itu? Ako wajib tabe, yasengnge wajib ipagau'i makkiappalangngi. Dene pagau makkinrekki. Wedding itu makkeda madosaki to. Makanya itu tomatoae nala bicara makkeda itu sempajangnge inreng. Supaya masiga tapa, ko de tassempajang loro, makkinrekki. De tassempajang asara, makkinreksiki. Nih, pekkoni soppo-toppo inrengnge. 50 meni taung umuru'na massempajang, 15 taunna umuru'na ballega. Massappa matu 35 taung matu yolona Puang Allah Ta'ala. Hati-hati. Iya. Jadi saya ingatkan kembali pada persoalan, insya Allah. Iya kongka tau massempajang nariona Puangnge nakkattai, insya Allah, nomoro siddi tapannennungengngi, yang kedua manyamengngi pagau. Manyameng pagau. Ko Puang Allah Ta'ala, magai. Iya Puang Allah Ta'ala degaga onronna salah. Tengnga benni toto tapeddai lampue, naita Puang Allah Ta'ala, makkeda massempajang atakku. Iya. Ada tempat khusus, tutup kamar. Iya. Tassempajang tengnga benni, namo dega mitaki, ke Puang Allah Ta'ala mitaki. Justru itu bisa membuat khusyuk. Iya. Jadi, iya ko pammasena Puangnge tatuntu, insya Allah, iyanatu matu patamaki suruga. Kadduami nassabari tena tama suruga, Bu. Tami, ah? Duang rupami matu nassabari tena tama suruga. Nomoro siddi, addampengenna Puangnge, yang kedua pammasena. Iyanatu yampengi ko ilo doangi to matewe, duami tu ise'na. Allahumma ghafir laha warhamha. Iyatu intinna, duae. Taddampengi, tamasewi. Doa orang tua, dua tomi tu intinna. Allahumma ghafir lana, Allah, Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma. Taddampengi ka Puang, taddampengi to indokku ambokku Puang, warhamhuma, amasei to iya dua. Itu mi duae. Makanya masuk surga itu bukan karena banyaknya pahalanya orang, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Tingerang ero. Jadi iya makkukkuewe, kalau kita masuk surga, insya Allah dosa tamu ba turusu, dosa tana turusu. Wah, itu pale ustaz, aja na massempajang, madosa ki. Iya tadi sempajang madosa ki, sempajang lima tu madosa ki. Jadi mau kita le sara dosata. Nomoro siddi dosae, dosata lo ri Puangnge. Ha? Iyaro dosae lo ri Puangnge bercabangi. Nomoro siddi dosa kewajiban. Sempajang lima tu. Pekkoni carane selle iye. Iya ko mettaka de wassempajang. Cara pertama, salat lima waktu takbir kedua. Kedua loro, kedua asra, kedua mangaribi, kedua isya, kedua subuh. Siattaung, siattaung mella. Iya ko 35 taung, ke 30 tu ki lima tu massempajang takbir kedua. Ai, de ulle itu, Ustaz. Iya lagi lo peremmi. Aga na pale? Pendapat yang kedua, silakan perbanyak sholat sunnat. Sunnat qabliyah dan sunnat ba'diyah. Di antara sholat sunnat qabliyah dan ba'diyah ini engka yaseng sempajang sunnat rawatib. Sholat sunnat rawatib, sempajang sunnat patteppang ri sesena sempajang perlu pura yella. Ai, moi tu Ustaz, marejji toni pagau. Iya lagi wajib ewe. Mare mi je ni pagau nasi. Cara yang ketiga, pamegai meni tobata. Itobaka meni bawang kede taddampengeng ka apa, 35 taung nappa ka menga Puangnge. Kiappo mana nappa ka menga Puang, taddampengeng ka kasi, tapi harus ada bukti. Iya ko toba i tauwe engka buktinna, aga buktinna? Ciani melle sempajanna. Bahkan buktikangi napodangngi tauwe anakna, apa jalalo de massempajanna. Madosaki. Benena de napaja nacairi cama sempajang, anakna de napaja nababba gara-gara sempajang. Itu pembuktian namanya. Itu. Ini dosa kewajiban. Dosa yang kedua, dosa kepada Allah, tapi bukan kewajiban, maksiat, makan riba, menonton candoleng-doleng. Nah. Yaseng itu bahaya candoleng-dolengnge biasa, lebbi pi bahayana makkukkue candoleng-dolengnge apa tamani kamara'e. Iye biasa candoleng-dolengnge makkacubbu-cubbu lo tauwe, makkukkue tamani kamara'e, namo anak biccu marommo toni manonton candoleng-doleng. Nabuka HP-na. Maderring ka tomatoa kada, "Sukkurukka anakku, Ustaz, turi kamara mi nonroang anakku, itangnga-tangngai." Ternyata naukkai pintue, apa dia temukan? Pembungkus gula yang plastik mereka banyak dapat. Curiga mula sudah. Macuriga di mana? Maji nengka pabbuku maka ternyata anaknya massabu-sabu sini tomatoa malebbi kengke hati. Jadi de to tu nawedding makkeda, "Weh, sukkurukka turi makkamara mi anakku." Maderri tu aga maneng na tengnga benni, yasengngi matinro, la mattalipungi sibawa tewe'na. Itu mau ke sekali, saya minta maaf dengan sangat ini. Iya. Nah, seterusnya, dosa yang kedua, selain dosa pada Allah, dosa yang kedua adalah dosa sesama manusia, dan inilah yang paling berat, kata Imamul Ghazali. Dosa yang paling berat adalah dosa sesama manusia. Iya ko dosata lao ri Puangnge, iya de to bakattongeng-tongeng mua, meninggalkan, menyesali, dan ganti perbuatan yang baik, degaga dosa de naddampengi Puang Allah Ta'ala, tabe. Sebesar apapun, musyrik, Allah ampuni, tapi dengan catatan tobat. Ayasa musyrik, mappaddua. Ayasa mappaddua, engka nonroi mangellau salainna Puang Allah Ta'ala. Millau dalle, millau adisingeng, millau allakkaiang. Itu benar kasi. Aga naji naseng mi goreng, Ustaz, betta ladang naji mattajangnge. Engka to kasi tau makele mallakkai naseng Pak Lurah nangi. Iya. Engka orang tua santri laowi pesantrengnge biasa ko allakkuang. Makkedai, "Loka male anakku, Ustaz." "Ka magi tale anakta, Pak Haji?" Naseng, "Wih, engka kasi tau mani lamari." Kei, nanappa ji tu kelas siddi sanawiyah. Makkedai bapakna, "Aga naji mi gorengngi, Pak, nenena ji maseke." Itu nenek marommo maseke. Makkeda nenena, "Lebbi mo essoe na baja, de kamawi te decenna appoku." Ero. Makanya ko engka tau lamari anakta, nanappai kelas siddi SMP, naciaki pallakkaiwi, aja tapassui nenena. Urungi. Aja tassu nene. Kade, niga je tau iya ri saliweng engka seddi tau je nase pappassing. De tu nassu, de nassu. Kuncinna ero. Oke, pappassing. Tappa makkeda aja na pale wassu, na kain tassu, pappassing, Pak. Ya lagi pura ipassingi. Kenapa? Untuk menjaga anak kita supaya tidak menikah dengan pernikahan dini. Engka tona ye nornange ro napassai. Napassai. Sedangkan naga ipasiala anake kelas siddi SMP ipasiala iye. Sekalinna ele wenniwi turi mattajani lakkenna ko kamarae. Mitau tama benena, apa liwa loppona lakkainna. Cobanna pada mui paccaramae. Nasemmo te anak-anak, nasa pada-pada muka anak-anak. Tosi ya, taggili tosi. Matanre cedde beneku naiya. Ya, jadi, ya, sikananga moto tu senna ko makkoro. Iko mitu dina sikalaku pada-pada ki mapance. Apa yang terjadi? Mitoni mattama lakkainna muncul masalah. Sekalinna elesi, natajenni alena lapong lakkai ladengi madeceng. Pekko carana dessa mannasue. Turi nyonyami menanre karokko. Ai, karokko, karokko. Anak-anak. Coba, saya minta maaf dengan sangat. Ini memunculkan masalah. Apa masalah? Kenapa sekarang banyak orang cerai, Pak? Di Sidrap itu sempat saya singgung tadi. Di Sidrap, melo tassisebbu tau masserang 1 tahun. Sidrap, loka Pinrang, makkoto. Loka Sopeng, pada-pada mui. Loka Wajo, liwe' pa Wajo. Lo ta 2000 berkas antri, coba tanya mi Pak Lurah. Ternyata Bapak Ibu yang hadir, kenapa banyak orang cerai sekarang? Nomor satu, banyaknya terjadi pernikahan dini. Dengar, yang kedua, banyaknya terjadi kekerasan dalam rumah tangga. Apalagi persoalan ekonomi, Nasa Habibi. Persoalan ekonomi. Aga pi mau sekarang? Selingkuh-selingkuh. Ah, ini, Pak. Coba cek di pengadilan. Saya pernah didatang di kantor pengadilan Sidrap, tetto mabbawa cinampa okkoro bola ruanganna satpangnge, cedde-cedde utanai pasapaka, magi naseng lo masserang. De namitaka, ko iya naseng lo to masserang. De namola si denre-denre, tama kantoro'e. Sekalinna ka massu pole kantoro ka maga naseng masseranni ero. Mapaccinni. Karena ka podangngi ero sappang ka cata ero janda ero. Kamma kasi engka duda sappa janda to? Kamma ko metto por sebenarnya janda itu jatah untuk duda. Napa tisseng? Makanya sekarang janda semakin di depan. Sininna tomatoa malebbi ke hatere. Kembali kepada persoalan. Jadi, ini tadi beribadah, Bapak Ibu yang hadir, insya Allah, yakko makanja niatta massempajang. Saya tidak menggurui. Yakko meloki mannennungeng ero sempajatta, nomoro siddi intinya pakanjaki niatta. Nanigi-nigi makkasiwiya napakanjaki niatna, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Seddi bawang pakanjaki niatta, niga takkattai? Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang talallu. Iya. Jadi, yakko makkukue semuanya sini tomatoa bikin geter Anda salat karena rahmat Allah, itu matu pagatta tama suruga. Jadi dua nangi denre waseng, akkuragai dosata, yang kedua akkuragaiwi pammasena Puang. Ah, makanya kadang ini saya hampir lupa ini penjelasan tentang musyrik. Issenni to. Degaga wedding yonre mangillau selainna Puang Allah Ta'ala. Melalui ibadah sholat itulah yang terbaik. Tapi kongka pula denre okkoe pallawangetta engka pura. Mellau asogireng selainna Puang. Mellau adisingeng selainna Puang. Ka iye to maseka maneng to makkenge pa. Iya makkuke mega tau maseka mesogi. Tengngerangi ro? Iyanatu namarommo mega to berubah akidah. Nasaba maseka i mesogi. Iya ta maseka masolaki, agi-agi maseka masolaki upoda memenni. Agi-agi na maseka. Makkeda benena, macinna ka seddi manre anu. Nasu otti. Yaregi jepa-jepa nasaingi tau ko ga. Jepa. Atu lo kabonyo tettu to. Aga nasaingi tau ko. Jepa. Ah, aku mana ro jepa-jepa na. Makkeda lakkainna, hi, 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 depa namatase ottie. Makkeda benena, wih, bengngo-bengngona iye. Tebbangi mucepai. Nacepa ele. Matasa araweng, yanre wenni, joli subuh. Apa maseka i? Aga pi pura mega nasolangi seka, purada. To? Mega tu nasolangi tu purada. Jamaah haji tu kan maseka i. De nalettu. Saya minta maaf ini, Pak. Iya maseka i masolaki. Kan? Iya mana tu makuke na mega lasa mubba, nasaba segalanya kita mau instan. Iya, Indomie. Ketamu, makkeda lakkainna, buah ku teka. Iya, aja na je mu bela sapa aja tu buah te, engka te kota. Loi panre di kakak aja ke Indomie. Nah, iya tu mega solange nak pesantren kasi makuke, banyak yang kena usus buntu. Iya, bahkan banyak yang cuci darah. Sekarang, Pak, Di Rumah Sakit Wahidin Makassar, ada kemanakannya sahabat saya masuk rumah sakit di Wahidin, beliau telepon saya, "Ustaz, yang banyak sekarang dicuci darah di sini adalah anak SD, SMP, SMA di Rumah Sakit Wahidin." Bahkan ada dokter prediksi bahwa 2 tahun, 3 tahun yang akan datang, isi rumah sakit kebanyakan orang cuci darah. Kenapa? Banyaknya sekarang makanan-makanan termasuk yang mengandung gula, mana lagi warkop-warkop dan sebagainya. Setiap malam dokter ini bilang. Coba aga ero, Pak, termasuk merummu sulangki asekereng. Nah, maseka ki sogi bahaya tu. Itu. Tapi kalau seandainya pekkoni Ustaz, pura ka kasiak biasa makkoro, loka koro, loka kasima tome sogi, loka malake, loka koro, loka koro. Insya Allah. Tobakangi dengan catatan apa? Sesali, tinggalkan dan ganti perbuatan yang baik. Bagaimana cara menggantinya? Tidak akan lagi datang ke sana, tapi justru mereka memperbaiki ketauhidannya kepada Allah. Ini penting. Ya. Asal tatobakangi, insya Allah pamegeni tobata. Ya. Tapi kalau toba sama manusia, ini bahaya. Tadi saya katakan lebih bahaya dosa sesama manusia dibanding dengan sesama Allah. Ina tu rajinna ko madosaki ko tauwe. Laoki matu melo dampeng, taddampengika Puang, dampeng elemu ni suroko. Yang kedua, lo melo dampeng nasekkegi lo tauwe ko kede maga lo ka kasi melo dampeng ka i lo sompa. Niga ni onroi. Ataukah kegi lo iyaro pabbalu-balu e biasa koe. Kede aga kede pabbalu jalangkote. Kede magi memang ibu, makkede engka kasi biasa jalangkote na wanre tellu, tapi ciddi mi waja. Wettukku massikola naseng koe. Wih. Iyaro naseng tuli pikkiriki kede pekkoni carana je kasi apa naseng bukan me naseng tellu taung massikola, tattellu jalangkote wanre sesso tacciddi mi waja. Makkeda pakkampongnge, mateni tu pabbalu jalangkote e, mateni. Ih, pekkoni pale tu. Makkoro rajinna ro. Loi talepongi mateni. Ko carana. Makanya dalam Al-Quran tidak ada perintah minta maaf, yang ada hanya perintah memaafkan orang. Walaupun boleh orang meminta maaf. Magi na degaga perintah millau dampeng na Korangnge, makkeda marejjing millau dampengnge na iya maddampengi tauwe. Pannangnge denre waseng, tapi coba gare idimi maddampengi tauwe. Namo de tasitarupa, namo mappulo tonni matena, makkedami bawang, "Waddampengini sappoku, engka tassalanna ko iya, bahkan engka inrenna, uhallalakani Puang." Selesai. Makanya dalam Al-Quran dikatakan, "Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Na iye to maraja addampengnge, maladde napoji Puang Allah Ta'ala, to engkai mappedeceng padanna rupa tau. Ini luar biasa. Makanya aja tagampangi rupa diri atinna tae. Iya, aja. Iya. Nah, jadi, sininna teman-teman bikin kader. Kembali kepada persoalan, beribadahlah insya Allah dengan menuntut rahmat Allah. Yang kedua, iya tomi wedding maccuri Nabitta, iyanaritu wal yaumal akhir, to engkae mateppe engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe, termasuk saba'na magi nepamateki. Iyampengngi pamateki, meloki ipasiduppaiang amala'ta. Iko ciaki mate, rogiki. Aga rugitta? Rogiki lo massempajang berejama. Paling rugi ko degaga sarimunri, ko de tamate, aga rugitta? Iya ko pura teddeng sandala'ta, teddengngi duita, teddengngi lakkaitta. Contoh iye. Kenroni tewa siruntu matu, kenroni memang adu. Ko de nengka taruntu okko lino tamate, kenroni. Itu yampengngi pamateki, sininna ro to pura male waramparatta, pasiruntu manekki matu sarimunri. Kala iko ji pole sappo male sandala e. Pekkoni carana pale ko makkoro ko mani sarimunri? Wajaka sappo. Wajaka. Aga yakkamajareng appalang. Nabbareang appala bere jama'na. Cappu appala bere jama'na, engka mopa tau pura napeddiri atinna. Pekkoni, dosana tauwe tala, ero pura tajari atinna. Iyana yaseng tau mattungke bangkerro, mega appalanna nabawa, neka cappumi nakkamajarna nasaba mega to napeddiri atinna ko lino. Ini penting. Iya. Jadi, makkukkue sini tu bikin katere. Iteppere seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak semudah itu. Nakongka tau mateppere seri monrinna Puang Allah Ta'ala termasuk orang pilihan sebenarnya. Iye. Maderri lalo tu engka selleng, to, tabe. Magi de tassempajang wa, we, massinya wa, ku mitaki matoani tu nasa, de to paga to mate lisu maccurita, makkeda mago koro. Oke. Sellero, tapi de na mateppe. Iya kongka tau mabbicara makkoro sebenarnya tania na bicara selleng. Bicara kafir, ero makkeda, niga mitai, de to paga to mate lisu maccurita. Lao podangngi ero tomatoae, makkedaka, "Tabe, Wa, de to je de passaki, idi massempajang idi mato, de tassempajang idi mato." Iya ko ero tatajeng anakku to matewe lisu maccuritangngi makkeda engka seri monri nappaki mi massempajang, de na tassempajang tasojo. Apa yang terjadi? Nakenna stroke. Nakenna stroke iyaro nangnge ero tomatoa ero, mattangangngi minung te taddenna iyaro tengnge, kenna stroke, lumpuh. Mattangangngi liu-liu, tamaka koro bola ero, melo yakka menre kaderae. Cengai mitaka nasenna iyako, pajamokka matu, malasa mena massempajang. Agu pulangi wettu ero, cobanna to memang laga. Ipulammi ma makkeda aja na, Pak, de topa jiga to mate lisu maccurita. Coba na to memang laga. Tapi aku pulang makkeda kae, kuni cerata ko makkoni. Sempat menangis. Nappai kapang nanawai ro bacana. Terri, apa yang terjadi? De nanengka nasuju, nalisu pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi hati-hatiki, mupekko tabaccinna agamana Puang, aja tasembarang melo tapau. Nengkalinga tu Puang Allah Ta'ala. Nengkalinga. Iya. Aja lalo takaleccu-leccu nasa gurutta. Aja lalo. Kegani Puang Allah Ta'ala e, alaka e, tajeng moi. Mode mobbi. Sekalinna pura gora coppo'na bulu kada kegani Puang ewe, suruni malaka engka ka e. Nona mo pole bulu e, mapeddi wettang. Tama rumah sakit, tellumpenni mi peddi wettang nalisu pammasena Puang. Tero, Pak. Kato sahaba'na ipakuro, mangotoi ro paku lo mabbalu okko Tenggara. Mega apo panumpanna, makkeda ro ipaku napodangngi ro sapiri otoe kada, "He, aja mattole, mappuasa tauwe." Ih, manusa tauwe tu ko makkotu, de'to nu mappuasa. Aga napau? Taro naseng mate ko de'to mappuasa. Yapo tu idi taro mate ko mappuasa mua. Yapo le taro mate ko de'to mappuasa. Bajanna nakenna peddi wettang. Engkani benena lo mobbi paku, ke lo mite sahabatta. De isseng makkeda aga jero mangka mapeddi wettang, paressa ko dottoro'e makkeda diga alasanna, diga masalah. Tellumpenni tomi peddi wettang namate. Makanya pesenna gurutta Haji Radio, engka imang ko kampokku biasa yaseng Haji Radio. Asenna metto ero, Haji Radio. Maderri napakacece ka tekko pesantren nasa sai. Manu je ko kampong tedi saka mage nasa tu radio mi makkatobba. Hai, manakka? Nasaba radio mi tu ri makkatobba ko kampong taka. Tau mo, nisenna kaji radio ka ini tu nasa waseng tu. Ka de na wedding makko. Itu. Ini kasi aga nasa guru taji radio, makkeda guru taji radio, iya ko de mulle mbo mappedeceng aja tono makkasola. Kana tu mulolongeng. Cara. Nah, jadi inti yang kedua saya ingin sampaikan, makkeda sini tomatoa malebbi kengke hadere, takkuragaiwi tu ri maringkalinga carama supaya narengngi teppe Puangnge angengkangenna seri monri. Nasaba de tu naiya manenna sellengnge mateppe, de to naiya manenna to mateppe'e mitau. Tellu tu, muslim, mukmin, muttaqin. Beda. Muslim belum tentu mukmin, mukmin belum tentu muttaqin. Tengngerang ero? Engka ga selleng de namateppe, ina ka selleng de nassempajang, selleng de namateppe itu. Aja mo tamacai. Iya nengka salladina sempajang, salladina mateppe. Kega tosi pale selleng mateppe de namitau. Rajin sama sempajang, pabbere jama, aga maderri narommo nala tania anunna. Nasapi sokkona tauwe. Sokkona ustaz sinala. Mabbalui, nakurangi timbangenna, nakurangi metere'na. Ini semua bahaya. Iya. Kega tosi pale selleng, mateppe de namitau inaro nangnge waseng, nekia iyatu yampengngi kaminang matanre derajatna ri sesena Puangnge adalah orang yang bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Nah, itu. Jadi, yang kedua ini, iyatomi de namarejjing taccueri Nabitta, narekko engkai tauwe matepperiwi asarimonrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi iyakko de namateppe asarimonrinna Puang Allah Ta'ala tauwe, namo assosso mudakwai, mereka diperingati, tidak diperingati, mereka sama-sama saja tidak diperingati. Apalagi kalau sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Iyako pura goncing mettoni atinna tauwe, namo pakkitanna marejjing to makkita anu madeceng, doccilinna marejjing mengkalinga anu madeceng, magai, iyanatu yaseng buta ati, magai, pura goncing atinna ri Puangnge, magai, nasaba madoraka ri Puang Allah Ta'ala. Makanya hati-hatiki. Ya. Yang ketiga, selain wal yaumal akhir, yako meloki marommo taccuri gau-gauna Nabitta, wa zakarallaha katsira, pamegaiwi sikkiritta. Ibu, iyako to massikkiri namo cedde'mi ko yulemo pannennungengngi. Talani sikkiri'e aja takurangiwi, aja tasellaiwi, tapi tambaiwi. Contoh, ako engka sikkiri pura selama ini tapagau, astagfirullah 100 kali, salawat 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Tapanennungenni iyaro, tasseratu mua. Tapi ko engka si matu makkeda, "We, makanja iye," aja natasellaiwi, tambaini. Yala siri iya mamalakagi. Itu. Makkeda gurutta, makanja tu ibaca suratul Ikhlas bekka 10 tungke purata massempajang mangaribi sibawa subuh. Al-Ikhlas 10 kali. Aga itu? Insya Allah pakai salama. Ko engka tau melo salai bolana, melo lo Mekka, lo kega, nappagguruangngi gurutta Kali Sidenreng. Aja musalai bolata sebelumna mubaca suratul Ikhlas 10 kali. Asal loki salai bolata, dena makkeda lo Mekka bawa, jadi pura subuh usahakangngi aja tasalai onrata sebelum tabaca itu. Alhamdulillah itu diamalkan. Yang kedua, insya Allah kuturimeki napaggenna dalleta Puang Allah Ta'ala. Amalkan ini. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Akkapitu mo. Pura mangaribi, pura subuh. Agapi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Aga ero? Nasengi gurutta aya wuju ri bolana. Aga bettuangenna? Nigi-nigi mamalakangi naseng gurutta ye, mancajiwi aya pappalampe sunge. Satu. Yang kedua, aya wuju ri bolana, iyako namasei Puang Allah Ta'ala, de tamate ko taniaki okko bolata. Itu laqad ja'akum. Luar biasa itu. Makkotoro ko toi matinro, engka amalan selama ini, Pak. Amalan yang selama ini pura taggurui, amalkan iro, ko meloki mite barakka'na, aja na taccicami pajasi. Itu termasuk amalan saya ingin sampaikan ini terakhir. Pertama, aja taliwu ko de tapura majjenne. Di, saya sering sampaikan ini. Mamoki majjenne, matinroki. Ai, degaga apa majjenne? Majjenneki matu di. Nah, satu, ko purani majjenne, mettuki, ajenneki pemeng. Nah, to tudang na cinampe mangoloko kiblae. Ko to mangoloko kiblae, makkeda Nabitta, "Jangan tinggalkan ini ya Aisyah sebelum tidur." Apa itu? Khatamkan Quran. Makkeda Siti Aisyah, "Saya tidak bisa khatamkan Quran secepat itu." Maka bacalah Al-Ikhlas tiga kali, maka sepertilah mengkhatamkan Quran satu kali. Naiki aja si matu lisu lo bolata kadawi makanja ladde na aja no mo ngaji. Baca banni Qul Allahu katellu pande temma no baja. De itu na cocok makkoro de na pada. Kutoro kuto mangaji, de itu na pada ku Qul Allahu katellu sibawa ipammulai dari awal sampai terakhir. Yang kedua, aja lalo tatinro naseng Nabitta sebelumna, aga ero? Mappasawaki okko Nabitta. Aga ero? Baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja lalo tatinro sebelumna engkaki mello permisi okko tomatoatta. Aga ero? Tello doangi tomatoatta. Aja tatinro sebelum mendoakan orang tua. Saya baca dalam satu buku, siapa yang mendoakan orang tuanya hanya lima kali sehari semalam, masih dianggap durhaka oleh ulama ini. Sampai ada yang bertanya, "Ya Syekh, kenapa saya dibilang durhaka? Saya ini mendoakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Apa jawabannya Syekh ini? "Betul kau mendoakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya lima kali berdoa waktu dia hidup." Jadi kesiaga pale? Pallebbiwi lima. Teneniro, ko meloki matinro aja taliwu, ko de tapura tillo doang tomatoae. Alhamdulillah sudah menjadi amalan buat saya. De toje na malampe, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iya. Agapi, jangan tidur sebelum permisi pamit pada penghuni kubur. Doakan penghuni kubur. Ko meloki lolong appalang luar biasa, baca ini. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yareggi mateni. Siagi-siagi selleng tuwo mate, sikotoro appalatta lolongeng nasaba tello doangengngi. Tania bawang Sengkang, tania Wajo, seluruh dunia. Nakenna iyaro paddoangengnge. Makanya doa ini, Pak, masuk rukun khutbah kedua. Itu nabaca maneng tu pakkatobbae ko Juma'i. Makanya itu to matewe, liwe' tu riolo to matewe, narekko tame esso Juma'. Magi namario to mate ko tame esso Juma'? Nasaba lolongengngi addampengenna Puangnge, nasaba magai mega tau mello doangengngi sininna pakkatobbae seluruh dunia. Iyatona tu hikmana na de nakkasama-sama wettue. Tette 12 koe menre pakkatobbae, nabaca siro to? Tette 1 okkoe kampotta, nappa menre pakkatobbae okko Jakarta dan sekitarnya, nabaca siro nangiro. Tamasi, tette 2 okkoe, nappa menre yang beda 2 jam dengan kita, termasuk di sekitaran Papua. Tamasi menre pakkatobbae, tamasi paddoangengnge, yang beda 5 jam dengan kita, Mekah, tette 5 ko Mekah dan sekitarnya, menre okko pakkatobba, tette 5 okko menre pakkatobbae koro, tamasi paddoangengnge, subhanallah. Itulah hikmahnya. Makanya makkeda gurutta Doktor Kaswa, bennengnge naseng irita iyaro paddoangengnge ko esso Juma'i, massolo tama ri kibburu to engkae mate selleng namateppe ri Puang Allah Ta'ala. Makanya mario maneng tu to matewe ko takkappo esso Juma'i. Iya. Nasaba magai, iya to matewe, Bu, bennengnge tania to tuewe, mega tau masessa. Iya tona tu hikmana, de to mate massama-samang. Coba na massama-samangki mate. Mega tau masessa. Alamo de Cina de tu massama-samang. Makanya saya bilang beruntunglah orang yang meninggal sekarang ini, Pak. Magai, aga keberuntunganna? Mega mopa to male sara melo cemmei. Mega male sara mewalungi. Mega male sara massempajangi. Pura ero, mega mopa to melo doangengi. Beruntung dia. Idi, de nerisseng matu e. Makkeda engka moga to malaki sara, de toga ne matettongi, paccappuni kiburu e. Laruntu moga maya tate matu ko tollo makkappala, na bettu kappala e, kenre monro wujuta. Ni. Engka moga to melo doangki, de toga nacappu tau e. Makanya beruntunglah orang yang meninggal sekarang, nasaba mega mopa to melo doangi. Makanya ko meki beruntung, idi mani. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, de' nagaga co cilakai tau mate paccappurengnge. Aga cilakana? Nappai malasa, de' nagaga to murusu, ya paccappuni tauwe. Matei, de' gaga to murusu, paccappurengngi mate. Celaka yang paling celaka, de' gaga na to millau doangngi, paccappuni tauwe ko lino. Nah, itu saya ingatkan ki, makanya sining tomatoa malebbi kengke hadere, pentingnya ini ibadah, mengikuti sunnah Rasulullah dengan catatan, tanamkan yang pertama, apa itu? Bahwa saya beribadah hanya menuntut ridha Allah. Ya, yang kedua, kalau Anda ingin lebih anu beribadah lagi kepada Allah, maka selalulah ingat hari akhirat. Dan yang ketiga tadi, insya Allah, perbanyak berzikir kepada Allah. Demikian sempat sampaikan, magi-magi napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan hikmah yang kami sampaikan ini, insya Allah, magi-magi kita menjadi pengikutnya Rasulullah selama dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Alhamdulillah.